ዛሬ በዚህ ቪዲዮ ይዤላችሁ የመጣሁት የፈርስት ይር ኮርስ የሆነውን ቤዚክ ማቴማቲክስ ፎር ናቹራል ሳይንስ ፋይናል ኤግዛሚኔሽን ነው። በተለያዩ አመታት የተለያዩ ዩኒቨርሲቲዎች ላይ የተፈተኑትን ፈተናዎች እየሰበሰብኩ ቀለል ባለ መንገድ የምሰራላችሁ ይሆናል። ውድ ተመልካቾቼ እንድሰራላችሁ የምትፈልጉትን ማንኛውም የማትስ ጥያቄዎች ከዚህ በታች ባስቀመጥኩት ቁጥር ቴሌግራም ላይ ላኩልኝ። ለዛሬ በዚህ ቪዲዮ የማሳያችሁ የአርባ ምንጭ ዩኒቨርሲቲ ማትስ ዲፓርትመንት ከዚህ በፊት የፈተኑትን ጥያቄዎች ነው። አብራችሁን ቆዩ። ይህ ፋይናል ኤግዛሚኔሽን 4 ፓርት አለው። የመጀመሪያው ትሩ ፎልስ ነው። ሁለተኛው ፓርት ሾርት አንሰር ነው። ሶስተኛው ምርጫ ሲሆን አራተኛው ወርክአውት ነው። ኦኬ ሶ ወደ ትሩ ፎልስ ፓርት ወስዳችኋለሁኝ። እዚህ ስክሪኑ ላይ እንደምታዩት ትሩ ፎልስ ፓርቱ 4 ጥያቄ ነው። ሶ እስኪ እያንዳንዱ ምን እንደሚመስል እኔ the first question, a polynomial of degree n has at most n-1 turning point ይለናል። ኦኬ ማንኛውም ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ዲግሪው n ከሆነ ማክሲመም ነምበር ኦፍ ተርኒንግ ፖይንቱ n-1 ነው የሚሆነው። ሲምፕል ኤግዛምፕል ብንወስድ ኳድራቲክ ፋንክሽንን ብንወስድ ኳድራቲክ ፋንክሽን ግራፉ አፕዋርድ ወይንም ዳውንዋርድ ፓራቦላ ነው። አንድ ተርኒንግ ፖይንት ነው ያለው። ዲግሪው ግን 2 ነው። ሶ ዲግሪው 3 ሲሆን 2 ተርኒንግ ፖይንት ይኖረዋል ማክሲመም እያለ ነው የሚቀጥለው። ሶ የመጀመሪያው ጥያቄ መልሱ ትሩ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ሶ ማንኛውም ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ዲግሪው n ከሆነ ማክሲመም ነምበር ኦፍ ተርኒንግ ፖይንቱ n-1 ነው የሚሆነው። ሶ the answer for number 1 will be true። ሁለተኛው ጥያቄ ምንድነው የሚለው? every declarative sentence is proposition ይላል። ኦኬ በማቴማቲካል ተርም ፕሮፖዚሽን ማለት ምንድነው? definition of propositionን ካወቀን ይሄ ጥያቄ ሲምፕል ይሆናል። so in mathematics term proposition is a declarative sentence which is either true or false but not both. ወይ ትሩ ወይ ፎልስ የሆነ ስቴትመንት ነው ፕሮፖዚሽን የምንለው። ሶ ሁለተኛው ጥያቄ ኤቭሪ ዲክላሬቲቭ ሴንቴንስ ኢዝ ፕሮፖዚሽን ለሚለው መልሳችን ፎልስ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ማንኛውም ዲክላሬቲቭ ሴንቴንስ ፕሮፖዚሽን መሆን አይችልም ወይ ትሩ ወይም ፎልስ መሆን እስካልቻለ ድረስ። ሶ the answer for number 2 is false። ወደ number 3 ስንሄድ there are 2 lines L1 and L2. These 2 lines are perpendicular ይለናል። ኦኬ እነዚህ ሁለት ላይኖች ፐርፐንዲኩላር መሆን አለመሆናቸውን የምናውቀው ስሎፓቸውን በመውሰድ ነው። L1 is perpendicular to L2 ምለው መቼ ነው? if the product of their slope is -1 m1 times m2 -1 ከሆነ the 2 lines are perpendicular እንላለን። so L1 ምንድነው? L1 2x minus 3y plus 3 is equals to 0 ነው። L2 ደግሞ 3x plus 2y plus 2 is equals to 0 ነው። so ይሄንን ሪራይት ስናደርግ ለy ሶልቭ ስናደርግ y ምንድነው የሚሆነው? 2/3x plus 1 ነው የሚሆነው። ኦኬ ይሄኛውን ለy ሶልቭ ስናደርግ y ምንድነው የሚሆነው? y is -3/2x minus 1 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ so the slope of the first line or m1 በሉት m1 2/3 ነው። m2 -3/2 ነው። so m1 times m2 ምን ይሰጠናል? -1። okay the product of their slope is -1 therefore the 2 lines are perpendicular. so ሶስተኛው ጥያቄ true ነው ማለት ነው። ሁለቱ ላይኖች perpendicular ናቸው ምክንያቱም product of their slope -1 ስለሚሰጠን። ወደ አራተኛው ጥያቄ ስንሄድ the imaginary part of the product of these two complex number is x plus y times b ይለናል። ኦኬ ይሄ ትሩ ወይም ፎልስ መሆኑን ለማወቅ we need to check the product of the two complex number x plus iy ከ a plus bi ጋር እናበዛለን ይሄንን። ሶ ይሄ ማለት ax plus xbi plus ay
plus by square ነው እንግዲህ I ማለት square root of negative 1 ነው I square ምንድነው የሚሆነው -1 ነው so በዚች በI square ቦታ -1 ብናስገባ ይሄ ኮምፕሌክስ ነምበር እንዴት ይጻፋል ax minus by okay ይሄ real part ሲሆን then xb plus ay into I አሁን like term ነው የሰበሰብኩት እነዚህ like termoች ናቸው so ይሄ ምን ይባላል real part ይባላል okay this is real part and this is imaginary part okay የሁለቱ complex number product አሁንም complex number ነው the product of any two complex number is complex number ስለዚህ የነዚህ የሁለቱ complex numberዎች product real partaቸውና imaginary partaቸውን አገኘን okay imaginary partaቸው xb plus ay ነው which is not the same as this one so ለአራተኛው ጥያቄ መልሳችን ምንድነው የሚሆነው false ነው ማለት ነው okay አሁን ደግሞ ወደ part 2 እንሄዳለን የመጀመሪያው ጥያቄ ምንድነው የሚለው the remainder when the polynomial x cubed minus 2x squared plus 3x minus 2 is divided by x plus 2 is dash okay የመጀመሪያው ጥያቄ የሚያወራው ስለ ፖሊኖሚያል ዲቪዥን ነው ሁለት አይነት ሜተዶች አሉን አጠር የሚለውን እንጠቀማለሁ so የተሰጠን ፖሊኖሚያል f of x is equal to x cubed minus 2x squared plus 3x minus 2 ነው ይሄንን በx plus 2 ስናካፍል ሪሜንደሩ ምን ይሆናል ነው የሚለው so ሪሜንደር ቴረም እንጠቀማለሁ so ሪሜንደር ቴረም ስንጠቀም x plus 2 ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ የምናገኘው ቫልዩ ይኖራል okay x plus 2 ለዜሮ ሶልቭ ስታደርጉ x ኔጌቲቭ 2 ይሆናል okay ፋንክሽን ውስጥ አምጥተን ኔጌቲቭ 2 ስናስገባ የምናገኘው ሪዛልት ሪሜንደር ይሆናል ማለት ነው በሪሜንደር ቴረም መሰረት so በx ቦታ -2 እናስገባ so ሪዛልታችን ምንድነው የሚሆነው -2 cube ማለት -8 ነው -2 times this is 4 -6 -2 so this is -8 -6 -2 so ይሄ ምንድነው የሚሆነው -24 ነው የሚሆነው ማለት ነው so the remainder will be -24 okay ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ ፖሊኖሚያል ዲቪዥን ሜተድን ተጠቅማችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ ሪሜንደራችን -24 ነው የሚሆነው ማለት ነው ወደ ሁለተኛው ጥያቄ ስንሄድ ሁለተኛው ጥያቄ ላይ ምንድነው የተሰጠን የሆነ ፋንክሽን ተሰጥቶናል f of x is equal to e the power of cubed root of x plus 1 okay የዚህም ኢንቨርስ ነው የተጠየቅነው so f of x ማለት y ማለት ነው y is equal to e the power of cubed root of x plus 1 okay ኢንቨርስ ስንፈልግ የመጀመሪያው ስራችን የx እና የy ቦታ ማቀየር ነው so interchanging the place of x and y ምን ይኖረናል e the power of cubed root of y plus 1 ይሆናል ማለት ነው okay ቀጣይ ስራችን የሚሆነው we need to solve for y ለy solve እናደርጋለን so ለy solve ስናደርግ we need to take both side by logarithm of the same base ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው cubed e the power of cubed root of y plus 1 in base e so using the property of logarithm of x in base e ማለት ln x ማለት ነው and this is the same as cubed root of y plus 1 times logarithm of e in base e this will be 1 okay so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው ln x is equal to y plus 1 the whole 1 over 3 ማለት ነው both side by the power of 3 ብናደርግ ln x ምን ይሆናል ln x the whole cube is equal to y plus 1 ይሆናል so የy ዋጋ or y in terms of x ln x the whole cube minus 1 ሆነ ማለት ነው ይሄ y ማለት inverse of the function ማለት ነው so the inverse of the function in question number 2 will be ln x the whole cube minus 1 will be the inverse okay inverseአችን ይሄ ነው ማለት ነው
ወደ ሶስተኛው ጥያቄ እንሄዳለን። ሶስተኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ ኮምፖዚሽን ኦፍ ፋንክሽንስ ነው ያለን። ኦኬ ሁለት ፋንክሽኖች ተሰጥተውን ስለ ኮምፖዚሽን ነው የሚያወራው። so f of x is given f of x cubed root of x to the power of 3 minus 2 ነው። g of x ደግሞ square root of 2x minus 1 ነው ተብሎ ተሰጥቶናል። የተጠየቅነው g of f of 2 ነው። ኦኬ g of f of 2 ማለት እንደዚህ አድርገን ልንጽፈው እንችላለን። f of 2 መታወቅ አለበት። f of 2 ለማወቅ እዚህ ውስጥ በx ቦታ 2 እናስገባለን። ኦኬ በx ቦታ 2 ስናስገባ f ውስጥ የምናገኘው ሪዛልት 6 ነው የሚሆነው። ሶ በf of 2 ቦታ 6 እናስገባለን። g of 2 ኢቫሉዌት ለማድረግ g ውስጥ እንመጣና በx ቦታ 2 እናስገባለን። it will be 2 times 6 minus 1. the result will be square root of 11. so የሶስተኛው ጥያቄ መልስ square root of 11 ነው ማለት ነው። ወደ አራተኛው ጥያቄ ስንመጣ ምንድነው ያለን? the period, amplitude and frequency of cosine of 5x over 2 are dash dash and dash respectively. okay አራተኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ ፋንክሽናችን ምንድነው? f of x is equals to cosine of 5x over 2 ተሰጥቶናል። የዚህን ፋንክሽን ፔሪድ አምፕሊቲዩድ እና ፍሪኩዌንሲ ነው የተጠየቅነው። so generally if we have a certain function f of x is equals to a times cosine of kx እንደዚህ አይነት ነገር ካለን አምፕሊቲዩድ የምንለው እዚች ጋር ያለችውን ቫልዩ ኢን ዘ አብሶሉት ቫልዩ ስናስገባ ነው። ፔሪድ የሚባለው ደግሞ ፔሪድ ማለት 2 pi over the number here 2 pi over k period ይባላል። ኦኬ then frequency የምንለው absolute value of k ነው። ኦኬ so ይሄ ከሆነ ዴፊኒሽኑ እነዚህን ዴፊኒሽን ካወቅን ወደዚህ ጥያቄ ስንመጣ ወደዚህ ፋንክሽን ስንመጣ መልሱ ቀላል ነው የሚሆነው። so the amplitude for this function will be 1. okay amplitude 1 ነው የሚሆነው ምክንያቱም እዚች ጋር ያለው ኮኤፊሺየንት 1 ስለሆነ period የምንለው ደግሞ the period will be 2 pi over k እዚች ጋር 5 over 2 ነው 2 pi over 5 over 2 which is 4 pi over 5 ይሆናል። ፔሪዳችን 4 pi over 5 ነው። ፍሪኩዌንሲያችን absolute value of k ነው which is 5 over 2. so ፍሪኩዌንሲው 5 over 2 ነው። ፔሪዱ 4 pi over 5 ነው። አምፕሊቲዩዱ 1 ነው። so መጀመሪያ የምናስቀምጠው አምፕሊቲዩድ ፔሪድ ነው። መጀመሪያ የምናስቀምጠው ፔሪዱን ስለሆነ የተጠየቅነው 4 pi over 5 is the period። ሁለተኛ ላይ አምፕሊቲዩድ እናስቀምጣለን። ሶስተኛ ላይ ፍሪኩዌንሲ እናስቀምጣለን። this is the answer for question number 4. ወደ አምስተኛ ጥያቄ ስንመጣ አምስተኛ ጥያቄ ውስጥ ያለን የኮኦርዲኔት ጂኦሜትሪ ጥያቄ ነው። so ምን ተሰጥቶናል? point p and q ተሰጥቶናል። then the coordinates the point r on the line segment pq in the ratio to 1 is dash. okay point p ተሰጥቶናል which is -3,5 and q is 2,3. አሁን ይሄንን ላይን ሴግመንት in the ratio 2 to 1 ዲቫይድ ሊያደርግ የሚችል ፖይንት ማን ነው የሚለው say the point is r ነው ብለን ሪፕሬዘንት እናድርግ። say r is x, y and this r divides the segment in the ratio 2 to 1. okay ይሄ ፎርሙላ ብቻ ነው የሚፈልገው። ምን የሚል ፎርሙላ አለ ኮኦርዲኔት ጂኦሜትሪ ውስጥ? if we have 2 points say p with coordinate x1, y1,
q የሚባል ፖይንት ደግሞ x2 y2 የሚባል q የሚባል ፖይንት ቢኖር ይሄንን ሴግመንት into some proportion divide ሊያደርግ የሚችል r የሚባል ፖይንት ቢኖር with component x prime y prime, say it divides in the ratio r to s. So x prime define የሚደረገው በዚህ ነው x1 times s plus x2 times r over s plus r. Y prime is defined as y1 times s plus y2 times r over s plus r. So ይሄንን rule apply እናደርጋለን. So እነዚህም ፖይንቶች ኮምፖነንቶች ለማወቅ እዚህ ጋር የተጠቀስኩትን ፎርሙላ አፕላይ እናደርጋለን. so x becomes minus 3 times 1 plus 2 times 2 over 2 plus 1. This is 1 over 3. And y prime or y becomes 5 times 1 plus 3 times 2 over 2 plus 1. The result is 11 over 3. Okay, therefore the coordinate of the point r is 1 over 3 comma 11 over 3. Okay, so የተጠየቅነው point r ኮምፖነንቱ 1 over 3 comma 11 over 3 ነው የሚሆነው ማለት ነው። ኦኬ አሁን ደግሞ ወደ ፓርት 3 እንሄዳለን። ፓርት 3 ምርጫ ነው ያለው። ሶ የመጀመሪያው ጥያቄ ምንድነው የሚለው which of the following point is on the circle with center at the origin and radius √5. ኦኬ የሆነ ሰርክል አለ ሴንተሩ ኦሪጂን ላይ የሆነ ሬዲየሱ ደግሞ ራዲካል 5 የሆነ ሰርክል አለ። እዚህ ሰርክል ላይ ያረፈው ፖይንት የትኛው ነው የሚለው። ሶ የመጀመሪያው ስራችን የሚሆነው what is the equation of a circle whose center is at the origin and radius √5 የሚለውን ነገር ማስቀመጥ ይቀድማል። so the equation of a circle whose center at the origin and radius √5 is x squared plus y squared is equals to r squared or x squared plus y squared is equals to r squared means 5. ይሄ ነው ሰርክላችን። ኦኬ እዚህ ሰርክል ላይ ከተሰጡት ፖይንቶች የትኛው ፖይንት እዚህ ሰርክል ላይ እንዳለ እናያለን። ሶ ወደ a ፓርት ስንሄድ a ውስጥ xም 3/2 ነው yም 3/2 ነው። ሶ እስኪ እናስገባ በx ቦታ 3/2 በy ቦታም 3/2 እናስገባና ኦኬ ኢኩዌሽን ኦፍ ሰርክል ውስጥ እናስገባና 5 ከሰጠን ያ ፖይንት ሰርክሉ ላይ ነው ያለው ማለት ነው። but 3/2 square plus 3/2 square ማለት 9/4 plus 9/4 or 18/4 ይሄ ማለት 4.5 ነው። ኦኬ which is different from 5 አይሰጠንም። ስለዚህ a ውስጥ ያለው ፖይንት ሰርክሉ ላይ አይደለም ማለት ነው። b ላይ ስንሄድ b ውስጥ xም √5 ነው yም √5 ነው። ሶ እናስገባ በx ቦታ √5 በy ቦታ √5 ስናስገባ 5 plus 5 ነው የሚሆነው which is 10. ሶ 10 ደግሞ ከ5 የተለየ ነው። አሁንም ይሄን ፖይንት ሰርክሉ ላይ አላረፈም ማለት ነው። ወደ c እንሄዳለን። c ውስጥ ስንሄድ x 5 ነው y ደግሞ 0 ነው። ኦኬ ኢኩዌሽን ኦፍ ሰርክል ውስጥ እዚህ ውስጥ በx እና በy ቦታ እየተካን ነው ቼክ የምናደርገው። so this is 25 plus 0 which is different from 5. ስለዚህ ይሄን ፖይንት ሰርክሉ ላይ አይደለም ያለው ማለት ነው። ወደ d ስንሄድ d ውስጥ ያለው ፖይንት x -1 ሲሆን y ደግሞ -2 ነው። ይሄ -1 ስኩዌር ማለት 1 ነው -2 ስኩዌር ማለት 4 ነው which is 5. ስለዚህ equation of a circle የተሰጠውን equation of circle ያሟላል ማለት ነው። so this point is on the circle. so ለአንደኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው d ነው ማለት ነው። ኦኬ ወደ ሁለተኛው ጥያቄ እንሄዳለን። ሁለተኛው ጥያቄ ስለ relation and function ነው። which of the following expression is true about relation ነው የሚለው። ኦኬ ምርጫውን ከመመለሳችን በፊት ግን አንዳንድ ፕሮፐርቲዎች ማየት አስፈላጊ ነው። so
ጥቂቱን ለማስታወስ ያህል domain of a relation R and the range of its inverse R, the range of R inverse the same ነው። ሌላኛው the range of a relation R and the domain of the inverse the same ነው የሚሆነው። ኦኬ እነዚህን ፕሮፐርቲዎች ማወቅ ሁለተኛውን ጥያቄ እንድንመልስ ይረዳናል። ሶ ወደ ምርጫዎቹ እንሄዳለን። ኤ ላይ ስንሄድ domain of R inverse of inverse ኦኬ ኤ ላይ ስንሄድ R inverse of inverse ማለት the inverse of an inverse is the relation itself ኦኬ ሶ በዚች ቦታ Rን ማስገባት ነው። domain of R and domain of R inverse are the same እንደማለት ነው። ሶ A true ሊሆን አይችልም። ወደ B ስንሄድ domain of R and the range of R inverse እዚህ ጋር ያሳየዋችሁ ፕሮፐርቲ ማለት ነው the same ናቸው። ሶ B ትክክለኛ ሪሌሽንሺፕ ነው። ወደ C ብትሄዱ A ፎልስ ነው ብለናል። B ትሩ ነው። ወደ C ብትሄዱ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ሬንጅ ኦፍ R እና ሬንጅ ኦፍ R ኢንቨርስ the same ሊሆኑ አይችሉም። ኦኬ ሶ ሲም ፎልስ ነው ማለት ነው። ዲ ላይ ያለውንም ቼክ አድርጉ። ዶሜን ኦፍ R እና ዶሜን ኦፍ R ኢንቨርስ the same ሊሆኑ አይችሉም። ዶሜን ኦፍ R ከሬንጅ ኦፍ R ኢንቨርስ ጋር ነው the same የሚሆነው። ሶ ለሁለተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው B ነው ማለት ነው። ወደ ሶስተኛው ጥያቄ ወስዳችኋለሁ። እዚህ ሶስተኛው ጥያቄ ውስጥ ስለ ፓራቦላ ነው ያለው። which of the following is true about the parabola y minus 1 the whole square is equal to 12 into x plus 2 ነው የሚለው። ኦኬ ሁሌም y ስኩዌር ከሆነ ፓራቦላው ሆሪዞንታል ፓራቦላ ይባላል። y minus k the whole square is equals to 4p into x minus h ካለ ይሄ ሆሪዞንታል ፓራቦላ ይባላል። ስኩዌር የተደረገው x ከሆነ ቨርቲካል ፓራቦላ ይባላል። so for now this is a horizontal parabola ከዚህ ምን እናገኛለን? ቨርቴክስ እናገኛለን። the vertex of this parabola is -2, 1 ከየት አመጣ ነው -2? x + 2 ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ x - 2 ይሆናል። y - 1ን ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ y 1 ይሆናል። ሶ ቨርቴክሳችን -2, 1 ነው። ሌላኛው ፖይንት ሁሌም ፓራቦላ በስታንዳርድ ፎርም ሲጻፍ ይሄንን መልክ ይይዛል። ኦኬ ስለዚህ እቺ 12 ከማጋ ደሴም ናት ከ4p ጋር ደሴም ናት። ፒያችን both side by 4 ስናደርግ ፒያችን 3 ነው። ፓራቦላው ምን ይሆናል? ሆሪዞንታል ፓራቦላ ነው። ወደ ቀኝ ይከፈታል ማለት ነው። ሶ ቨርቴክሱን ስለምናውቅ -2, 1 ነው ቨርቴክሱ። ፎከሱን ለማግኘት p ዩኒት ቱ ዘ ራይት እንሄዳለን። ኦኬ ሆሪዞንታሊ p ዩኒት 3 ዩኒት ማለት ነው p ማለት ሶ ፎከሱ ጋር ለመድረስ -2 ላይ 3 ስንደምር 1 ነው የሚሆነው። ሶ the focus of this parabola will be 1, 1 ሌላው ስለ ዳይሬክትሪክስ ልናነሳ እንችላለን። the directrix for this parabola will be ዳይሬክትሪክስ ለሆሪዞንታል ፓራቦላ ምን አይነት ላይን ነው? ይሄ ሆሪዞንታል ላይን ፓራቦላውን into two equal part የሚከፍለው axis of the parabola ሲባል ዳይሬክትሪክስ የምንለው ደግሞ ለአክሲስ ኦፍ ፓራቦላ ፐርፔንዲኩላር የሆነ p ዩኒት in the opposite direction of the focus move እናደርጋለን። ኦኬ ከ-2 ወደዚህ p ዩኒት ከሄድን -2 ላይ -3 ስንቀንስ -5 ጋር እንደርሳለን ማለት ነው። so the directrix will be x is equals to -5 okay focal lengthዛችን ደግሞ 12 ነው የሚሆነው ማለት ነው። so ስለዚህ ፓራቦላ ውሸት የሆነው እውነት የሆነው የትኛው ነው ይላል። ፎከሱ 1,1 ስለሆነ a ፎልስ ነው የሚሆነው። it is a vertical parabola ይላል። vertical parabola አይደለም፣ ገና በማየት እንመልሳለን። y ስኩዌር ከተደረገ ፓራቦላው ሆሪዞንታል ፓራቦላ ነው። ፎካል ሌንግዙ 12 ነው።
አዎ ፎካል ሌንግዙን አግኝተናል 12 ስለሚል C true ነው directrix the directrix line is x is equals to 4 ይላል directrix x is equals to minus 5 ነው so the answer for question number 3 will be C ወደ አራተኛው ጥያቄ ስንሄድ የምናገኘው ስለ ሴት የሚያወራ ጥያቄ ነው which of the following is false about the power set of a set A okay በመጀመሪያ power set of a set ምን ማለት ነው power set of a set A ማለት power set of a set A is denoted by P of A which is the collection of all subsets of A okay ዝም ብለን እዚች ውስጥ x ብናደርግ or ዝም ብለን b ብንል this b is any set which is the subset of A ማለት ነው okay so b empty set ሊሆን ይችላል possibly b empty set ሊሆን ይችላል because empty set is the subset of every set b set A ራሱ ሊሆን ይችላል b any set which is a proper subset of A ሊሆን ይችላል so by definition a power set of a set A is the collection of all subsets of set A እንላለን ማለት ነው explicitly እንጻፈው ከተባለ ይሄ power set of a set empty set ይዛል A is ይችላል any set B where this B is the subset of A እንደዚህ ልናደርግ እንችላለን so ወደ ምርጫው ስንሄድ empty set is an element of the power set of a set ይላል ይሄ true ነው okay ወደ B ስንመጣ a set containing A is the subset of a power set of A ይላል ማንኛውንም ሴት A የያዘ subset መሆን ይችላል ይሄም true ነው የሚሆነው ወደ C ስንመጣ A is the subset of power set of A ይላል ይሄ false ነው A element of power set of a set ነው okay so C false ነው ማለት ነው D ግን directly ከዴፊኒሽኑ እንደምናየው D true ነው ማለት ነው so false የሆነውን የተጠየቅነው ስለዚህ አራተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው C ነው ማለት ነው ወደ አምስተኛው ጥያቄ ስንሄድ which of the following is incorrect about the function f of x is equal to tan hyperbolic x okay f of x ምንድነው tan hyperbolic x ነው tan hyperbolic ማለት sin hyperbolic x over cos hyperbolic x ማለት ነው sin hyperbolic x ማለት ደግሞ e the power of x minus e the power of minus x over 2 cos hyperbolic x ማለት ደግሞ e the power of x plus e the power of minus x over 2 so simplify ስናደርገው ይሄ e the power of x minus e the power of minus x over e the power of x plus e the power of minus x ነው ማለት ነው okay ስለዚህ tan hyperbolic xን በምን መልክ ልንጽፈው እንችላለን ማለት ነው e the power of x minus e the power of minus x over e the power of x plus e the power of minus x ነው ስለዚህ ፋንክሽን ይሄንን ፋንክሽን በተመለከተ ኢንኮሬክት የሆነው የትኛው ነው የሚለን a ላይ እንመጣለን horizontal asymptote for this function is 1 or -1 ይላል okay horizontal asymptote የምንሰራው limit of the function በመስራት ነው the limit of this function as x approaches to infinity as x approaches to positive infinity 1 ነው የሚሆነው okay ምክንያቱም እዚች ጋር ፓወራቸው ኔጌቲቭ የሆኑት ተርሞች ወደ 0 አፕሮች ስለሚያደርጉ so y is equals to 1 is one of the horizontal asymptotes and the other horizontal asymptote will be the limit of f of x as x approaches to negative infinity as x approaches to negative infinity ይሄ ተርም ወደ 0 አፕሮች እያደረገ ይመጣል okay so the remaining ratio will be -1 so -1 እና 1 ምናችን ነው ሆሪዞንታል አሲምፕቶታችን ነው so ምርጫ A ትክክል ነው ማለት ነው okay ወደ B ስንሄድ B ጋር ስንመጣ domain of f is real number ይለናል የዚህ ፋንክሽን ዶሜን real number ነው አዎ real number ነው ለምን
there is no x value that makes the function undefined function undefined የሚሆንበት ምንም x value ስለሌለ ዶሜኑ ሪል ነምበር ነው so a ቢም true ነው ማለት ነው ወደ ሲ ልዝለለውና ዲ ጋር ልወሰዳችሁ ዲ አውቶማቲካሊ የሚታይ ነገር ስለሆነ ዲ ጋር ስንሄድ ምንድነው የሚለን the vertical asymptotes are 1 and -1 ይለናል vertical asymptote የምናገኘው ዲኖሚኔተሩ ለዜሮ ሶልቭ አድርገን የምናየው x value ነው so e the power of x plus e the power of -x ዜሮ የሚመጣበት ምንም አይነት x value የለም it's different from 0 for all x an element of real number okay so እንደዚህ አይነት ኮንዲሽን ካለ ምንም አይነት vertical asymptote አይኖረንም so d false ነው ማለት ነው ታን ሃይፐርቦሊክን በተመለከተ d false ነው ማለት ነው so d automatically መልሳችን ነው incorrect የሆነውን ስቴትመንት ስለሆነ የምንፈልገው d እንመርጣለን c true መሆን አለ መሆኑን እንደዚህ አድርጋችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ ፋንክሽናችን y is equals to e the power of x plus minus e the power of minus e the power of minus x over e the power of x plus e the power of minus x ን ይሄንን ኢንቨርሱን ተፈልጉና ኢንቨርሱን ካገኘን በኋላ የኢንቨርሱ ዶሜን የፋንክሽኑ ሬንጅ ነው ማለት ነው የኦሪጂናል ፋንክሽኑ ሬንጅ ነው ማለት ነው ሶ እሱ between -1 and 1 እንደሆነ ማግኘት ትችላላችሁ ሶ እሷን ፓርት ለእናንተ ተዋለሁ for now the answer for question number 5 is D ወደ ስድስተኛው ጥያቄ ስንመጣ ስድስተኛው ጥያቄ ጋር ምን አለን f of x is equals to 3 the power of x አለን so then for what value of x is f of x plus 2 minus f of 2 over 2 is the same as 4 times 3 the power of x okay f of x is 3 the power of x ከሆነ ይሄ ነገር እውነት የሚሆነው x ስንት ቢሆን ነው ነው የሚለው so substitute እያደረገን እንሄዳለን f of x plus 2 ማለት 3 the power of x plus 2 ማለት ነው which is 3 the power of x times 3 the power of 2 9 times 3 the power of x ማለት ነው f of 2 ማለት ደግሞ 3 the power of 2 ማለት ነው which is 9 okay ይሄንን substitute እናደርጋለን ማለት ነው so በf of x plus 2 ቦታ 9 times 3 the power of x እናስገባለን minus በf of 2 ቦታ 9 እናስገባለን over 2 is equals to 4 times 3 the power of x criss cross እናደርገው ይሄ ምንድነው የሚሆነው 9 times 3 the power of x minus 9 is equal to 8 times 3 the power of x so ይሄን እንደዚህ ልንጽፈው እንችላለን collecting like terms ይሄን እንደዚህ ልንጽፍ እንችላለን so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 3 the power of x is equal to 9 so 3 the power of x 9 ማለት 3 the power of 2 ማለት ነው so by comparison x will be 2 so ይሄ ኮንዲሽን እዚህ ጋር ያለው ኮንዲሽን true የሚሆነው x2 ሲሆን ነው ማለት ነው therefore the answer for question number 6 will be A so part 4 ደግሞ workout ነው እዚህ part 4 ውስጥ አራት workout ጥያቄዎች አሉ so የመጀመሪያው ጥያቄ ምንድነው determine the center the foci vertices eccentricity asymptotes axis and sketch the graph of this hyperbola okay ብዙ ነገር ነው የተጠየቅነው ሴንተር ፎሲ ቨርታይስስ ኤክሴንትሪሲቲ አሲምፕቶት አክሲስ እነዚህን ሁሉ ሜንሽን ካደረግን ስኬች ማድረጉ አይከብደንም ሶ የተጠየቁትን ጥያቄዎች ለመመለስ ምንድነው የምናደርገው we need to write the equation of the hyperbola in standard form ወደ ስታንዳርድ ፎርም መቀየር አለብን so ይሄ ማለት 2x square minus 4x minus 3y square plus 12y is equal to minus 8 ማለት ነው okay
ተመሳሳይ ቫሪያብሎችን ሰብሰብ ስናደርግ ሶ ይሄ ምንድነው ማለት ነው completing square መጠቀም ይጣበቅብናል so this is the same as 2 into x square minus 2x minus 3 into y square minus 4y is equal to minus 8 ነው ማለት ነው በጥንቃቄ ይሄንን ሪራይት ማድረግና ወደ completing square መቀየር ይጣበቅብናል so ይሄ ማለት 2 into x square minus 2x plus 1 minus 1 minus 3 into y square minus 4y plus 4 minus 4 is equals to minus 8 ነው የሚሆነው so ከብራኬት ውስጥ እነዚህን ቁጥሮች እያበዛን እናወጣና የሚቀረን 2 into x square minus 2x plus 1 minus 2 minus 3 times y minus 2 I mean y square minus 4y plus 4 plus 12 is equal to minus 8 ይሆናል so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው this is 2 into x minus 1 the whole square ይሄ perfect square ነው ይሄም perfect square ነው minus 3 into y minus 2 the whole square okay g minus 2 እና 12ን ወደ right እንወስድና minus 8 minus 12 plus 2 ይሆናል so ይሄ እንዴት ሊጻፍ ይችላል 2 into x minus 1 the whole square minus 3 into y minus 2 the whole square is equal to minus 18 ይሆናል okay dividing both side by minus 18 ምን እናገኛለን y minus 2 the whole square over 6 minus x minus 1 the whole square over 9 is equal to 1 ይሆናል ማለት ነው okay both side በኔጌቲቭ 18 ነው ያካፈልኩት so ይሄ ስታንዳርድ ኢኩዌሽን ኦፍ ዲ ሃይፐርቦላ ነው ይሄ ሃይፐርቦላ ቨርቲካል ሃይፐርቦላ ይባላል okay አሁን ከዚህ ሃይፐርቦላ ቀጥታ የምናገኛቸው ነገሮች አሉ ሴንተር እናገኛለን okay the center of this hyperbola will be 1,2 ሴንተራችን 1,2 ነው ቀጥታ እዚህ ውስጥ ያሉትን ኤክስፕሬሽኖች በማየት ሴንተሩን ማወቅ እንችላለን ሴንተሩን ማወቅ የመጀመሪያው ስቴፕ ነው የሚሆነው ሌላኛው ከዚህ ስታንዳርድ ኢኩዌሽን ኦፍ ሃይፐርቦላ a square የሚባል ቁጥር እናገኛለን a square 9 ነው ይሄ ማለት a3 ነው ማለት ነው b square 6 ስለሆነ b ራዲካል 6 ነው የሚሆነው ሌላው ሪሌሽንሺፕ c square is equals to a square plus b square የሚባል ሪሌሽንሺፕ አለ ሃይፐርቦላ ውስጥ ስለዚህ c ስኩዌራችን 15 ነው የሚሆነው so c ምን ይሆናል ማለት ነው √15 ይሆናል ማለት ነው እነዚህ a b c values ቨርቴክሶቹን ፎከሶቹን እንድናገኝ ይረዳናል so የመጀመሪያው ሴንተር ተጠይቀን ነበር ሴንተር መልሰናል ይሄ ሃይፐርቦላ ሁለት ፎከሶች አሉት so ፎከሶቹን ለማግኘት ቨርቲካል ሃይፐርቦላ ስለሆነ ፎከሶቹን ለማግኘት y ላይ ፕላስ c እንደምራለን አንድ ደግሞ እንቀንሳለን ያ ማለት 1,2 plus or minus √15 ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ሁለቱ ፎከሶች እነማን ናቸው 1,2 plus √15 እና 1,2 minus √15 እነዚህ ፎከሶቻችን ይሆናሉ so ሁለተኛውን መለስን ማለት ነው ቨርቴክሱን ለማግኘት ሁለት ቨርቴክሶች እና ሁለት ኮቨርቴክሶች አሉን አሁን የተጠየቅነው ቨርቴክስ ብቻ ስለሆነ ቨርቴክሱን ለማግኘት ሴንተሩ ላይ ሄደን ኤን በመደመርና በመቀነስ y ቫልዩ ላይ በመደመርና በመቀነስ ቨርቴክሶቹን እናገኛለን ያ ማለት 1,2 plus or minus 3 ነው የሚሆነው so the two vertices are 1,5 and
1 ኮማ ማይነስ 1 ይሆናሉ ማለት ነው። ኦኬ ሶ ቨርቴክሶቹን መለስን ማለት ነው። ሌላኛው አራተኛው የተጠየቅነው ኤክሴንትሪሲቲ ነው። ኦኬ eccentricity is defined by c over a. okay c radical 15 አለን a ደግሞ 3 አለን eccentricity መለስን። አምስተኛው ጥያቄ asymptotes ነው የሚጠይቀን። there are two asymptotes for the hyperbola horizontal ሆነ vertical ሆነ asymptotoቹ ሁለት ናቸው። y is equals to plus or minus a over b into x minus h plus b. This is plus k. This is the formula for the asymptotes of a vertical hyperbola. ስለዚህ ሁለቱ አሲምቶቶች እነማን ናቸው? plus or minus a is 3 b is root 6 into x minus 1 plus 2 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ አንዱን ፕላስ አንዱን ማይነስ በማድረግ አሲምቶታችንን በዚህ ዌይ እናገኛለን ማለት ነው። ኦኬ አክሰሶች አሉ። ኦኬ አክሰሶቹን የምናገኘው ኤ እና ቢን በመጠቀም ነው የሚሆነው። ሶ እነዚህን ኤ እና ቢን በመጠቀም አክሰሶቹን ታስቀምጣላችሁ። ሶ the remaining thing ስኬች ማድረግ ነው። ሁለተኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ ምንድነው የሚለው? find the remaining zeros of the polynomial p of x is equals to 4x cubed minus x squared minus 36x plus 9 if p of 1 over 4 is 0. ምንድነው ይሄ? cubic polynomial ተሰጥቶናል። cubic polynomialአችን 4x cubed minus x squared minus 36x plus 9 ነው። ሌላኛው ደግሞ 1 over 4 one of the zeros ነው ተብሏል። p of 1 over 4 0 ነው ማለት ምን ማለት ነው? x minus 1 over 4 is a factor እያለን ነው። okay so we are asked the remaining zeros of a polynomial. already 1 over 4 is one of the zeros. ሁለት zeros of the polynomial ይቀሩናል። እነሱን የተጠየቅ ነው። so x minus 1 over 4 ፋክተር ከሆነ ይሄ ኪዩቢክ ፖሊኖሚያል እንዴት ሊጻፍ ይችላል? x minus 1 over 4 times a certain quotient. okay so ይሄ q of x ምንድነው? p of x over x minus 1 over 4 ነው ማለት ነው። so q of x ን ለማግኘት ፖሊኖሚያል ዲቪዥን ሜተድ እንጠቀማለን። p of x ን ያ ማለት 4x cube minus x square minus 36x plus 9 ን x minus 1 over 4 ስናካፍል using polynomial division 4x cube ለx ስናካፍል 4x square ነው። then 4x cube minus x square እናደርጋለን። then ስናቀናንስ የሚቀረን minus 36x plus 9 ነው። minus 36x ን ለx ስናካፍል minus 36 ነው። so መልሰን ስናበዛ minus 36x plus 9 ይሆናል። then በማቀናነስ ሪሜንደራችን 0 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ፖሊኖሚያል p of x እንዴት ሊጻፍ ይችላል? x minus 1 over 4 times q of x ን አግኝተናል። ያው 4x cube 4x square minus 36 ነው ማለት ነው። ሶ ይሄንን እንደገና ፋክተራይዝ አድርገን ስንጽፍ ምንድነው የሚሆነው? ይሄን ፋክተራይዝ ስናደርግ 4x square minus 36 ማለት 2x minus 6 times 2x plus 6 ማለት ነው። so አሁን the remaining zeros of a polynomialን ማወቅ እንችላለን። already ከዚህ እናገኛለን x is equals to 1 over 4 is one of the zeros of a polynomial already ተሰጥቶን የነበረ ነው። ሌላኛው zeros of a polynomialን ለማግኘት እቺን ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ x 3 ይሆናል። እቺኛዋን ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ x minus 3 ይሆናል ማለት ነው። therefore the zeros of the polynomial given here የተሰጠው polynomial function the zeros are 1 over 4 and the remaining are minus 3 and
3 ኦኬ እነዚህ ናቸው የዚህ ፖሊኖሚያል zeros of a function ኦኬ ወደ ሶስተኛው ጥያቄ ስንመጣ ምንድነው ጥያቄው የሚለው determine the equation of the circle containing the points -2, 0 2, 0 and 0, 4 ኦኬ በእነዚህ ሶስት ፖይንቶች የሚያልፍ ሰርክል አለ የዛ ሰርክል ኢኩዌሽንን ፈልጉ ነው የሚለው ሶ እነዚህን ሶስቱን ፖይንቶች በxy ፕሌን ላይ በማስቀመጥ ኢኩዌሽኑን ዲተርማይን እናደርጋለን ሶ ፈርስት let us sketch the circle on the xy plane so the points are -2, 0 2, 0 and 0, 4 ኦኬ እነዚህ ናቸው የተሰጡን ፖይንቶች ይሄንን a እንበለው ይሄንን b እንበለው ሶስተኛውን ፖይንት c እንበለውና so xy plane ላይ እንደዚህ ካስቀመጥን በኋላ now think of a chord containing the point a and b a እና b የያዘ chord እናስብና እንደዚህ እናድርግ ሚድ ፖይንት እንፈልግለት the midpoint of a chord AB is 0, 0 okay midpointun ብትፈልጉ የ-2, 0 እና የ2, 0 midpoint 0, 0 ነው የሚሆነው okay ይሄንን ኦብዘርቭ እናደርጋለን the other thing is a line segment passing through the midpoint is perpendicular to the chord AB ለAB ይሄ ላይን ሴግመንት በሚድ ፖይንቱ የሚያልፈው ላይን ሴግመንት ለኮርድ AB perpendicular ነው and at the same time this is a perpendicular bisector okay በሚድ ፖይንት የሚያልፈው ላይን perpendicular bisector ነው so from theorems on the circle ማንኛውም perpendicular bisector ለኮርድ perpendicular bisector የሆነ ላይን ሴግመንት በሴንተር ያልፋል የሚል ቴረም አለን ኦኬ ሶ ሴንተራችን ባይ ዲፎልት y axis ላይ ይሆናል ማለት ነው y axis ላይ ከሆነ ሴንተራችን ምንድነው የሚሆነው 0, some number k ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ሴንተር አለን say the center is capital O ኦኬ ሴንተራችንን ካፒታል O እንበለው እንደገና በb እና በc የሚያልፍ ኮርድ እንስራ ኦኬ አሁን ከሴንተር ወደ ሚድ ፖይንት ኦፍ ኤ ኮርድ ኮንስትራክት እናደርጋለን another line segment from center to a chord ኮንስትራክት እናደርጋለን ኦኬ እቺ ኢንተርሴክሽን ፖይንትን E እንበላት E is a midpoint for C and B so the coordinate of a point E will be 1, 2 okay አሁን እዚህ ጋር ልናይ የሚገባው OE is perpendicular to BC ይሄንን ኦብዘርቭ እናደርጋለን so if two lines are perpendicular to each other the product of their slope is -1 የሚል ሩል አለ so የኦኢን ስሎፕ እንስራ የኦኢን ስሎፕ ስንሰራ the slope of a line passing through O and E will be 2 - k over 1 - 0 ነው የሚሆነው okay the slope of BC will be በB እና በC የሚያልፍ ስሎፕ ምንድነው የሚሆነው 4 - 0 over 0 minus 4 - 0 over 0 minus 2 ይሆናል ማለት ነው so say this is m1 and this is m2 okay m1 times m2 -1 ከሆነ m1 ማለት 2 - k over 1 ማለት ነው m2 ማለት ደግሞ -2 ነው so this is -1 so ከዚህ ምን እናገኛለን 2 - k is equals to 1 over 2 2 - 1 over 2 is k so the value of k is 3 over 2 የk ዋጋ 3 over 2 ነው ስለዚህ center of the circle ታወቀ ማለት ነው የሰርክሉ ሴንተር 0, k ወይንም 3 over 2 ነው ማለት ነው
ምንድነው የሚቀረን ሬዲየስ ነው የሚቀረን the radius is the length of a segment O up to C radius ነው ኦኬ ከሴንተር እስከ C ያለው ሬዲየስ ስለሆነ እሱን እንዴት እናገኛለን 4 minus 3/2 which is 5/2 አሁን ሴንተር አለን radius አለን therefore the equation of the circle will be x minus 0 the whole square plus y minus 3/2 the whole square is equal to r square which is 5/2 square so እንዴት ልንጽፈው እንችላለን x square plus y minus 3/2 the whole square is equal to 25/4 ብለን ልንገልጸው እንችላለን ማለት ነው okay so this is the equation of a circle containing these 3 points በእነዚህ 3 ፖይንቶች የሚያልፍ equation of a circle ይሄ ነው ማለት ነው okay አሁን ወደ መጨረሻው ጥያቄ ወስዳችኋለሁ እሱ ምንድነው find the domain range intercepts asymptotes and sketch the graph of the function የሚል አለ so ፋንክሽናችን rational function ነው x square over x square minus 4 okay ምን ተጠይቀናል domain ተጠይቀናል the domain of the function is all possible values of x እንደሆነ ካወቀን ፋንክሽኑን አንዲፋይንድ የሚያደርጉት 2 እና -2 ናቸው ወይንም x square minus 4ን ለ0 ሶልቭ ስታደርጉ የምታገኙት ዲኖሚኔተሩ ለ0 ሶልቭ ስታደርጉ የምታገኙት values of x plus or minus 2 ነው so denominatorun ከነዚህ ነምበሮች መጠበቅ ነው so the domain is all real number except these numbers -2 እና 2ን avoid እናደርጋለን so this is the domain okay የመጀመሪያው የተጠየቅነው ዶሜን ነው ሌላው ሬንጅ ለመመለስ ግዴታ ግራፉን መሳል ስላለብን ግራፉን እስከምንስል ሬንጅን ልተወው ስለዚህ ወደ ኢንተርሰፕቶች መሄድ ያስፈልጋል so አንደኛው ኢንተርሰፕት x ኢንተርሰፕት ነው x ኢንተርሰፕትን ለማግኘት y-ን 0 እናደርጋለን ኦኬ y-ን 0 ስናደርግ የምናገኘው x value x 0 ነው ኦኬ this is the x intercept y intercepትን ደግሞ ለማግኘት x-ን 0 እናደርጋለን ኦኬ x-ን 0 ካደረግን y intercepታችን 0 square over 0 square minus 4 ነው አሁንም 0 ነው የሚሆነው so x-ም y-ም ኢንተርሰፕታችን 0 ነው ማለት ነው ኦኬ ከዛ ወደ ግራፉ ፓርት ሄደን ሌሎቹን እንመልሳለን ኦኬ ፋንክሽኑ in the least simplified form ስለሆነ ያለው the vertical asymptotes are x is equals to 2 and x is equals to minus 2 ናቸው ኦኬ ሁለት vertical asymptotes አሉን 2 እና minus 2 okay this is 2 and the other vertical asymptote is this one x is equals to minus 2 okay horizontal asymptote ለማወቅ ደግሞ ሊሚት መስራት ያስፈልገናል so the limit of f of x as x approaches to infinity ወይንም the limit of x square over x square minus 4 as x approaches to infinity 1 ነው therefore the horizontal asymptote will be y is equals to 1 okay አሁን አሲምፕቶቶችን አስቀመጥን ዶሜን አስቀምጠናል ኢንተርሰፕቶች አሉን ግራፉ በኦሪጂን ነው የሚያልፈው x ኢንተርሰፕትም y ኢንተርሰፕትም 0 ስለሆነ በኦሪጂን ነው የሚያልፈው ሶ የሚቀረን ነገር ግራፉን ስኬች አድርገን ሬንጁን መናገር ነው ሶ ግራፉን ስኬች ለማድረግ የምናደርገው ነገር ቢኖር ቨርቲካል አሲምፕቶቶችን ኢን ዲፈረንት ዳይሬክሽን አፕሮች ማድረግ ነው ሶ አንደኛውን vertical asymptote እንውሰድ x is equals to 2 so the limit of the function f of x as x approaches to 2 from the right ምንድነው የሚሰጠን positive infinity ነው የሚሆነው 2 from the right approach ስናደርግ positive infinity ነው የሚሆነው so ከርቫችን on the right of 2 ወደ ላይ ከፍ ያለ ሄዳል ማለት ነው to the other extreme ወደ y is equals to 1 approach ያደርጋል so ሌላኛው ደግሞ the limit of the function as x approaches to 2 from the left 2 from the left approach ብናደርግ
የy ቫልዩ ወደ ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ አፕሮች እያደረገ ነው የሚሄደው ሶ በሌፍት በኩል x = 2 አፕሮች ስናደርግ ከርቭ ወደ ታች ይሄዳል okay similarly you can check that ይሄኛው እዚች ጋር ፖዚቲቭ ኢንፊኒቲ ሲሆን እዚች ጋር ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ ነው የሚሆነው እቺ ፖዚቲቭ ኢንፊኒቲ ናት so similarly you can evaluate the limit of the function f of x as x approaches to -2 from the right and -2 from the left as x approaches to -2 from the left okay so -2 from the right approach ስናደርግ ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ ነው -2 from the left approach ስናደርግ ፖዚቲቭ ኢንፊኒቲ እናገኛለን so ከርቮቹ እንደዚህ አይነት ሼፕ ይኖራቸዋል so roughly this is the graph of the given rational function so እነዚህ ስሙዝ ከርቮች በምንና በምን መካከል ነው የሌሉት በዜሮና በሆሪዞንታል አሲምፕቶት መካከል ከርቭ የለንም so ሬንጃችን በዛ ውስጥ አይኖርም ማለት ነው y ቫልዩ በዛ መካከል አይኖርንም ማለት ነው therefore range ተጠይቀናል the range of this function will be a real number except the interval 0 including 1 okay 0 ሳያካትት በዚህ ኢንተርቫል ውስጥ የy ቫልዩ አይኖርንም therefore ሬንጃችን ይሄ ይሆናል ማለት ነው so domain መለስን range መለስን intercept መለስን asymptotoች መልሰናል ግራፉ ራፍሊ ይሄንን ይመስላል so this is how we can sketch the graph of a rational function